Et wor jo eng Traditioun, dass op Ouschterméinden zu Luerenzweiler ëmmer eng Biergcourse gefuer gouf. An dës Traditioun soll an deenen nächste Joren erëm opliewen. E klengen Ufank heifir, an dat mat enger flotter Expo vu sportleche Gefierer, huet de Racing Action Luerenzweiler 04 op Ouschterméinden mat vill Succès fäerdeg bruecht. Hei e kleng Réckbléck.